وسلم دائما أبدا للخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatin du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasulillah hadrati muallif hadzal kitab Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Sa'id bin Hafid wa nakhusu khususan ila abaina minhum Abu Ya Ahmad Syed Dahlan, Abu Ya Muhammad Kamal Qawi Syifa wa Ummina Khalifatul Zahra ila asatidina Ustaz Ahmad Ridwan Hashim, Ustaz Tahir, ila jami walidina wa muallimina masyayikhna wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi waliyyi sholihin wa sallallahu wasallam ala abdihi wa habibihil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Al-Rasyid yang sedang beriktikaf di dalam masjid, pada kesempatan malam hari ini kajian kita kajian tasawuf dengan kitab Is'afu Talibi Ridhul Khallaq bi Bayani Makarim Akhlaq yang disusun oleh guru kita Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim Habib, masuk pada bahasan baru yaitu at-tawadhu, bahasan tentang akhlak yang baik. Berikutnya yaitu tawadhu. Dijelaskan dalam kitab ini bahwasannya termasuk dari akhlak atau perilaku hati di sisi orang mukmin adalah sikap merendah, sikap tawadhu terhadap perkara yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah menjanjikan kepada hamba tersebut akan mengangkat kedudukannya, akan mengangkat derajatnya. Diterangkan dalam satu hadis riwayat Imam Muslim, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Kanjeng Nabi Muhammad bersabda, "Man tawadha'a lillah rafa'ahullah." Barang siapa yang bersikap tawadhu, bersikap merendah lillah, semata-mata karena Allah, rafa'ahullahu, maka Allah akan mengangkatnya, artinya mengangkat derajat hamba tersebut di sisi Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dalam Al-Qur'an Allah menyebutkan kebalikan dari sikap tawadhu, yaitu sikap takabur atau sombong. Dalam Quran surat An-Nahl ayat 23 Allah menyampaikan innahu la yuhibbul mustakbirin. Sesungguhnya Allah ini tidak suka kepada orang-orang yang berlaku sombong. Bahkan kesombongan ini merupakan satu perilaku, merupakan satu akhlak madmumah,
Akhlak niku kan maknane perilaku. Yang pahami pun akhlak niku sae. Akhlak niku maknane perilaku. Nah, dalam bahasa agama ada namanya akhlak mahmudah, ada akhlak madmumah. Akhlak yang terpuji, ada akhlak yang tercela. Memang akhlak itu makna aslinya perilaku. Dan ini sombong merupakan salah satu akhlak madmumah, perilaku yang tercela, yang sangat dibenci sama Allah Subhanahu wa taala. Sangat dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah menyebutkan dalam satu hadis, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min kibrin. Tidak akan masuk surga orang yang dalam hatinya ada sebesar biji sawi. Miskol ngapain? Miskol dzarratin, miskol habbah. Kalau habbah itu maknanya bisa buah, bisa biji. Kalau dzarrah itu para ulama berbeda pendapat, ya, yang menyimpulkan dzarrah itu sesuatu yang sangat kecil, sesuatu yang sangat kecil. Wonten sing nartosi semut, apa? Semut pudak, ya, di antara golongan semut sing paling alit. Dari semut pudak, wonten sing ngarani biji sawi. Piyambak dari semerap biji sawi niku sing napa dari semerap walid. Bahkan ada yang mengartikan atom atau panjenengan lenggah ten karpet niku seumpami terus karpete dikepuk ngoten terus napa? Nggih wonten bledug sing kenging sinar matahari niku lho sing kabeh sing wonten tulung nggih niku dzarrah ya. Kata Rasulullah seperti itu. Tidak akan masuk surga orang yang dalam hatinya ada sekecil bagian ya, mithqala dzarratin min kibrin, dari kesombongan. Ya, itu sesuai dengan apa yang difirmankan oleh Allah dalam Quran surat An-Nahl itu tadi. Karena itu Allah Subhanahu wa taala termasuk Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu memperhatikan umatnya, begitu mewaspadai agar jangan sampai kita ini menjadi orang yang sombong. Kita didorong untuk selalu bersikap tawadhu, baik tawadhu terhadap Allah maupun tawadhu kepada sesama hambanya Allah. Dan itu adalah sifatnya orang-orang yang soleh, sifatnya orang-orang yang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala, sesuai dengan apa yang difirmankan oleh Allah dan Quran surat Al-Furqan. Quran surat Al-Furqan juznya 19 ayatnya 63 64. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama walladzina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Disebutkan dalam dua ayat ini wa ibadur rahman, sesungguhnya hamba-hambanya Ar-Rahman, para hamba Allah yang sebenar-benarnya, boten namung sekedar nama, hamba Allah bahasa Arabe Abdur Rahman, Abdullah, Abdur Rahim. Abdul ini kan hamba, Ar-Rahman yang maha pengasih, Abdul Ghafur hamba zat yang maha pengampun. Nopo pokoknya ngoten Abdul mboten namung sekedar nama, tapi hakikatnya kata Allah, hambanya Allah mereka adalah orang-orang yang yamshuna 'alal ardi hauna, orang-orang yang berjalan di muka bumi ini dengan sikap merendah ya. Hauna, hana yahim, hana yahunu, haunan itu bermakna merendah atau hina ya. Artinya tidak berlaku sombong. Di tawaduk niku mboten berlaku sombong, kan kebalikan. Tawaduk iki wae sombong. Menawi definisi sombong saking hadisipun Kanjeng Nabi, al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nasi. Yang disebut dengan sombong itu adalah batarul haq, menolak kebenaran. Ya, menolak kebenaran. Karena hakikatnya kebenaran itu saking Gusti Allah, bukan saking saking makhluk. Siapapun yang menyampaikan
kita didorong untuk menerima ya tawaduk niku wau, menerima iqbalul haq, kebalikan dari sombong niku. Oleh sombong menolak kebenaran. Apa karena mungkin yang berbicara itu usianya lebih rendah, atau mungkin nopo Pak, keilmuannya arek gak lulus SD ngandani aku. Nah ini bisa diarani sombong nih. Kalau yang disampaikan itu benar, ya ini orang yang sombong. Batarul haq wa ghamtun nas, kata Rasulullah. Orang yang meremehkan manusia. Jadi sombong niku nggadahi napa? Dua komponen pokok. Yang pertama napa niku wau, menolak kebenaran. Yang kedua meremehkan manusia, artinya merasa dirinya lebih baik daripada yang lain. Yang lain di sini tidak hanya sekedar manusia, bahkan secara jelas di beberapa hadis Kanjeng Nabi kita disuruh untuk bersikap tawadhu terhadap siapapun, terhadap makhluk. Kita lek ngaos dan kitab tasawuf sanes, kitab yang terkenal, kitab Ihya Ulumuddin Al-Ghazali, Imam Ghazali. Niki ada seorang ulama besar di Hadramut sana yang pernah sering kita ceritakan sama jenengan, namanya Habib Abu Bakar Al-Adni. Bukan yang barusan meninggal, bukan ya, karena beberapa waktu yang lalu ada Habib di Tarim sana, Habib Abu Bakar Al-Adni, namanya sama ya. Nah, beliau Allah alam tabarruk mungkin mengambil berkah dengan nama orang-orang soleh terdahulu. Habib Abu Bakar Al-Adni, putranipun Habib Abdullah Al-Idrus pertama, ten kalangan habaib wonten marga Al-Idrus, asalnya dari bahasa Persia Al-Idrus, namel tak. Cuma saking nopo nggih kirangan tiang Arab terus sampai berubah dados Al-Idrus. Al-Idrus pertama yang jelas. Niki Habib Abu Bakar niki lama berguru kepada ulama-ulama di kota Tarim, wabil khusus kepada ayahnya sendiri. Naus Ihya, hatam baleni, dan itu tradisi seperti itu masih terjadi sampai hari ini. Tentarim niku lek wonten pengaosan Ihya, hatam balik malih, ngoten. Jadi salah satu kitab yang selalu diulang-ulang pengajiannya niku Ihya Ulumuddin mriku. Niki pun bolak-balik hatam sampai suatu hari beliau pingin pengalaman lah gampangan, pingin pengalaman lebih, pingin berguru kepada ulama-ulama yang lain. Ceritanya izin kula tak medal saking Tarim, izin badhe ngaos, badhe mondok gampangan nang dile kirangan terus informasi kita mau ngaji ini. Siapa ya Habib Abdullah merasa eman dengan anaknya, yang kedua masih banyak orang-orang alim di kota Tarim yang mungkin belum didatangi sama anaknya ya. Wong Tarim niku diarani dan kitab-kitab niku disebut sebagai Madinatul Ilmi wal Auliya. Di Yaman sana ada dua kota, Tarim disebut kota ilmu dan kota wali. Kalau Zabid, ada kota Zabid disebut Madinatul Ilmi wal Ulama, kota ilmu dan kotanya para ulama. Jauh saking Tarim. Singkate Zabid niku sinten sih ulama sing wonten mriku? Salah satunya pengarang kamus Fairuz Abadi ada di sana. Yang ngarang Maulid Tiba Syekh Abdurrahman Adibai niku teng Zabid niku, sareane teng Zabid. Ya, ulama-ulama kembali teng mriku. Tapi kalau Tarim disebut Madinatul Ilmi wal Auliya, kota ilmu dan kota wali. Nanti ketika kula nyampe akan ngeten wonten sing negor, gak trimo, gak iso. Tarim iku Madinatul Ilmi wal Ulama. Lho ndak, aku maca ning kitab iku Zabid sing ulama. Menganggap kalau ulama lebih tinggi daripada aulia. Lho ndak, iki keterangan di kitab ngono ngene lho. Di kitab itu tentang keterangan ya. Kalau seandainya para wali itu ndak alim, ndak bisa jadi wali. Gampangannya lek wali niku mesti alim, lek alim dari mesti
ulama, dereng mesti wali, napa dereng mesti wali. Lek napa kula ulang, lek wali niku mesti alim, kalau alim dereng mesti wali. Berarti dari sisi derajat ya tetap lebih unggul. Oh ngono ta, iya lah aku maca lek kitab iki gak syukur ngomong aku. Niki nyampaikan ngoten Habib Abdullah. Wis mari kabeh tak ngaji-ngaji nek kene. Nggih pengin pengalaman medal ta kali praktek ilmu Bapak. Singkat cerita, Habib Abdullah meminta kepada putranya Habib Abu Bakar tadi untuk mencari makhluk yang lebih rendah dari dirinya, yang lebih rendah, lebih hina dari dirinya. Mari karena salah kepingin napa medal naos ing kota medalnya tarik nggih medal mumpung dipanggil sinten ono tiyang mungkin dari sisi pakaiannya jelek terus nggih mboten bersih tiyang sepuh badhe diajak iki tak terno nang abai terus mikir pakaiannya koyo ngono koyo kopros koyo mboten kerumat ngoten tapi bagaimanapun orang tua ini umurnya lebih banyak dari saya. Berarti cara nglakoni ibadah luwih akeh teko aku. Wong uripe dhisik kok. Akhire mboten siyos. Mboten siyos diajak nang dalem. Terus ketemu dengan anak yang lebih muda. Ya, anak remaja iki tak ajak iki. Mau arep nopo pencilaan yang nopo iki lebih rendah dari saya. Ya. Begitu mau diajak mikir. Lho lah arek iki lek anak muda ini karena apa usianya lebih rendah otomatis dosanya lebih sedikit lah aku urip dhisik weruh dosa dhisik ya mari gurung karuan arek iki lebih rendah dari saya dia dosanya lebih sedikit mboten siyos malih kepanggih sinten ngoten malih badia diajak mikir ngoten malih sampai terakhir pun kesel mados tiyang mboten kepanggih iya lah wong abah mau ngomongi golek makhluk kok gak ngomong golek menungso. Akhirnya kepanggih asu niku wis nopo gatelen ada luka yang ndak sembuh mantun niku keweceng rusuh wis pokoknya welek ngoten niku selain niku asu kan najis haram dan najis iki tak go mulai iki dicancang dibeto wangsul nggih barang pun ngajeng griya mikir malih sik talah lah engko lek asu iki lek aku mati engko kan dihisab mbek Gusti Allah. Iya, kalau baik saya akan mendapatkan ridho, akan dapat surganya Allah. Tapi kalau kurang amal saya, dosa saya yang lebih banyak, saya mempertanggungjawabkan harus disiksa di neraka. Sementara asu iki lek mati mari selesai wisan. Akan jadi debu sampai orang-orang kafir dalam Al-Qur'an menyebutkan ya laitani kuntu turoba kan ngoten nggih aku lek mati terus apa menawa-menawa dadi bledog kae dadi tanah wis gak usah dibangkitno maneh nggih tiyang-tiyang kafir nyesel orang-orang yang ingkar kepada Allah orang-orang yang maksiat kepada Allah niki nyesel ketika akhirnya dibangkitkan kali Allah lu tanggung jawab dadakno asu niki mboten tanggung jawab mati selesai sudah. Tidak ada hisab, tidak ada pertanyaan di alam kubur, tidak ada pertanyaan di hari kiamat. Mboten wonten hubungane kali surga neraka, asline ngoten. Tapi wonten asu sing mlebet surga wonten asune Ashabul Kahfi. Sampai bahasane tiang-tiang napa? Tiang-tiang soleh dalam rangka bersikap tawadhu niki merasa ya apa sampean asune Ashabul Kahfi luwih apik timbangi aku. Pasti mlebu surga asune Ashabul Kahfi. Lah awak iki leren ditakoki ya. Ini bahasanya saking rendahnya seperti itu. Akhirnya nggak jadi dilepas. Matur tenabai, Mbah. Kadose mboten wonten, Mbah, sing lebih hina, yang lebih rendah dari saya. Kulo sing paling hina, kulo sing paling elek, kulo sing paling kurang, kulo. Nggih. Lho ya apa sakmono suwene Pak ketemu ya apa ceritane disampaikan. Kulo kepanggih tiyang sepa, kepanggih rene sampai terakhir kepanggih asu. Sampai akan sedaya pikiran kula ngeten. Maka kata abahnya Habib Abdullah, ya wis lulus kok. Tak uji ku mau lulus ya. Berarti ikhyamu wis lulus. Tidak hanya sekedar dibaca, dipahami, dihatamkan, ngulang lagi, mboten, tapi betul-betul sudah merasuk kepada
pikiran dan hatimu. Ya wis tak izinno metu. Ya hari medal niku sampai nyampe teng kota Aden, kemudian beliau tinggal di sana, bikin majelis di sana, bikin pondok di sana, sampai kemudian dikenal dengan Habib Abu Bakar Al-Adni. Al-Adni niku saking kota Aden, aslinya Tarim, nggih putrane Habib Abdullah niku wau. Nggih. Niku merasa diri menjadi orang yang rendah. Disebutaken ngoten Quran wau, orang-orang hamba Allah yang hakiki, mereka adalah orang yang yamsuna. Ketika berjalan alal ardi di muka bumi haunan, mereka bersikap rendah, bersikap hina. Lek bersikap hina, nggih mboten mantun terus mlakune ya napa Pak? Meteng kelek ngeten nggih. Oh nggih, kula harus meteng kelek. Membusungkan dada meteng kelek. Mboten mantun. Karena menganggap semua yang ada di sekitarnya lebih baik. Mbok masih wonten tiyang Bambong, ketemu tiyang Bambong, lho gurung karuan. Ketemu wong gendeng, lah wong gendeng napa? Karena hilang akal, dia tidak punya kewajiban ibadah. Kan ngoten. Lah aku sadar dari kewajiban ibadah, enggak karena kewajiban. Mboten nglampahi salat, mboten dosa. Lah terus, lah aku iki apa iki? Mikir. Ningali napa nggih sampe niku bahasane ningali asu kita ningali kucing kaya wae. Kucing ini mati selesai beres, gak ditakoni man robuka, man no, matimu kan mboten wonten. Lah aku lare ditakoni niku. Maka dia akan tidak berani bersikap sewenang-wenang kepada siapapun. Ya, sampai bahasanya kita yang diajari oleh guru-guru kita bagaimana sikap kasih sayang manusia kepada makhluk yang lain. Bahasan yang dulu masalah rahmat. Terus mengharap kebaikan dari makhluk yang lain. Jenengan makani kucing, jenengan makani manuk, ngadani sing ada iwak, nggak ada nopo. Mengharap kebaikan dari makhluk-makhluk tersebut. Karena bagaimanapun makhluk selain manusia diterangkan dalam Al-Quran semuanya bertasbih kepada Allah, semuanya mensucikan Allah. Ya, apapun yang ada di muka bumi, apapun yang ada antara langit dan bumi, semuanya yusabbihuna, semuanya bertasbih. Subhanallah, subhanallah. Kalau singen kali buya gara-gara seneng iwak, nggih gara-gara buya singen. Tengidul dalam singen wonten ulam gini. Kalau jenengan moro-moro buya dalu-dalu ningali akuarium mantun ngaos. Kalau ngelilir ten jeding terus kaya sik padang sih lampu ning ngarep kok padang. Kalau parane wonten buya dengu-dengu niku. Lho sampun tahu ya iki jajan niku berkat le. Apa kurang turu buatan ngelilir pipis nih wow. Ini jajane tasih alit tasih SD. Terus namanya kali yugo ya lho begini wis ngantuk ah ini tinggi tipe diuru-uru lah niku. Kali ningali akuarium. Iki kali buya tang ngerti. Li delok wae. Napa opo ya? Kuat melek yo. Bahasane ngoten. Kuat melek. Ya mesti ngawon buya lah terlepet itu ya coba waktu ini aku buatan jawab ngoten kalau dereng wonten pikiran ngamen lari alit mantuk-mantuk iya ya melek tok kayak obat buatan mandek-mandek buatan kesel ngoten niku buya aku seneng delok iwak ini make pelajaran delok iwak terus bahasane buya iwak iku lek ben delok iki cangkem niku lek renang ambek ngene-ngene lapo ngene iku lah nopo buya ngoten ngene iku wiritan nih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ngoten Pak. Nggih. Dan itu keterangannya wonten teng Al-Qur'an karena termasuk makhluk selain manusia. Kados wonten teng kalangan ulama sufi ada namanya Imam Zinnun Al-Misri. Zinnun Al-Misri, bangsa Mesir. Mancing kali yugane alit. Nggih. Nyun sewu. Yang mengajarkan kepada beliau sadar akan posisi dirinya sebagai hambanya Allah. Kemudian beliau bertobat, kemudian beliau berusaha mendekatkan diri kepada Allah. Salah satu penyebabnya gara-gara putri ini. Lek cara ten ilmu tasawuf ngoten guru futuh niku sing bukakno napa pikiran dan hatinya, ya. Kan guru itu ada guru muallim, guru yang mengajarkan. Napa niku pelajaran agama, napa niku pelajaran umum, niku disebut muallim. Ada guru mursyid, biasanya hubungannya dengan toreko, nggih.
Mungkin kali cara kok nggih benakaken manahipun terus nggih maringi amalan, wiritan dan lain-lain niku disebut guru mursyid. Ada namanya guru murabbi, guru sing ngomong. Ada yang namanya guru foto. Guru foto sing buka kunci niku. Dari pikiran, dari kegelisahan, saking hatine sing cumpet sing napa dibukakan guru foto. Lah salah satu guru fotonya Imam Dinul Hamisi niki putrinya Yugani Estri tasih alit. Ceritanya mancing kali putrine ngantos wonten mboten kepanggih ulam. Begitu angsal ulam disalapkan keranjang, kali putrine ditingali. Dipendet diuncalaken malih. Duh, apa kok di gua, Nduk? Kula mboten tega. Nyingan mancing damel napa? Ya iki dipangan gawe lawuh ndek omah. Kula mboten tega. Badhe makhluke Gusti Allah yang selalu berzikir, selalu bertasbih. Lah tasbih kok endi? Lah niku kula angkat ngeten-ngeten ini. Ini kok ceritane Buya bahasane iku ngono bertasbih. Ini. Lah kalau makhluk itu selalu mengagungkan Allah, mensucikan Allah, selalu ingat kepada Allah. Lalu bagaimana doa mereka? Mosok saged kewan niku ndongaaken saged. Wong jenengan sak mangkin iki ngaos niki lho didongaaken. Nggih. Wong ngoten keterangan napa? Hadis bahwasannya seluruh makhluk yang ada di muka bumi ini akan mendoakan orang yang mencari ilmu. Mencari ilmu kan berarti ngaos. Selama panjenengan ngaos mirengaken niki semua makhluk, para malaikat semuanya mendoakan. Ten hadis disebutkan hatal hut fil bahr kata Rasulullah. Sampai ikan-ikan yang ada di lautan. Niku ndongakno, wis saged ndongakno, Pak. Saged ndongakno. Lah sing ndongaaken sak donya niki lho ya napa kira-kira? Kita ketemu, kita ada napa? Wonten keinginan wonten hajat, kita ketemu kawan kita, yes, donakno hasil ya. Tiyang setunggal. Ketemu tiyang kampung donakno hasil. Sak kampung lho tiyang pinter. Iki sak donya. Mboten menungso tok. Nggih, mboten menungso tok. Sak malaikate, sak kewane niki sedaya ndongaaken. Niku tiyang kelebihane tiyang ngaji ngoten niku. Apalagi pastinya kalau kita kemudian bahasan kemarin kita rohmah seakan kasih sayang kepada makhluknya Allah niki saged disaaken nih kali Gusti Allah saged diangkat derajat kita saged mendapatkan pertolongan dengan doanya yang kita seakan nih napa niku semut contoh nih Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari ya. Nama aslinya Jundub bin Junadah, lebih dikenal dengan panggilan Abu Dzar. Dzar niku marane semut, Pak. Abu Dzar bapake semut iki. Hobine ngoten niku. Hobine Sayyidina Abu Dzar niku salah satunya makani semut. Mari timbali Abu Dzar, bapake semut, sing ane ngrumat semut. Abu Dzar Al-Ghifari. Hebat. Panjang Nabi dawuh, Abu Dzar iku senengane dhewean. Kata Rasulullah ngoten. Abu Dzar iku senengane dhewean, mlebu Islam dian dhewe. Pertama, bahasa yang pertama ya setelah itu dengan kaumnya. Mlebu Islam dhewe, senengane semangat ibadah dhewe, nang ndi dhewe. Engko arek iki Abu Dzar iki matine dhewe lho. Dibangkitkan sendirian. Dan nanti di hari kiamat dia akan membawa bendera sendiri. Ngoten. Jadi bendera sendiri kan sing ngetut napa gini kali lek jenengan tumut alirane saya Abu Dzar, nggih tumut napa rombongane Sayyidina Abu Dzar. Napa niku? Lek nglampahi napa-napa mboten ngenteni kanca. Nggih. Ono acara di Rombeni di kampung kono ngaji. Mboten ae barengan. Aduh kene sak ayo wis budal dhewe ya. Tidak kendor semangat. Ping nglampahi napa-napa. Ayo iku lho kali ini koyo napa seumpami. Oh, mampet niku akeh sampah. Cak nyele apa ngresi ae. Waduh kok kungkung gerges aku. Oh ya wis. Budal dhewe aku. Senengane sing aliran napa? Dewean dalam kebaikan niku arene Sayyidina Abu Dzar. Dan niku Abu Dzar senengane napa? Makani semut sampai ditimbali Abu Dzar. Abu Hurairah anu kucing kan ngoten nah. Kanjeng Nabi sing nimbali. Ya Abalir, bapake kucing. Niki mboten karena ngenyek Sayyidina Abu Hurairah mboten panggilan ngenyek niku. Tapi ngelem ya Allah arek iki sayangi nang kucing. Sayyidina Abu Hurairah niku lek nyalap kucing ten lengan ten bagian mriki.
Atau cara bajunya apa lengannya besar ngoten, anak kucing ini dilebetaken terus didekep ngeten. Kalau Imam Nawawi disalap sing bagian mriki kan ya lebet dawa ngeten. Maksudnya nek saya Abu Hurairah sing dilebetaken saking ngajeng. Lek Imam Nawawi niku dilebetaken saking lebet terus dikempit ngeten. Ini sami kucing, kucing. Imam Ghazali ten laler. Kewan-kewan sedaya. Tapi dengan hal tersebut maka Allah mengangkat derajat beliau-beliau. Nah ini pelajaran bagi kita minimal, walaupun terus boten berarti terus kalau mendorong panjenengan untuk memelihara hewan-hewan boten kulo kebetulan nggih ngomong kewan-kewan mak kulo boten ngejak jenengan sami boten paling tidak ya paling tidak kalau ada apa mungkin orang-orang makhluk di sekitar kita termasuk nggih hewan-hewan itu. Nah, kalau kita bisa memberikan kebaikan kita berikan kebaikan. Bahasane Kanjeng Nabi likulli raddin ajrun. Diutus baik kepada sesama makhluknya Allah. Kon keimangan nang unta, keimangan apa kalau di padang pasir itu mungkin ada hewan unta yang kehausan. Ada nggih ngoten niku cara napa-napa kehausan diberi makan, diberi minum. Wonten sahabat tanglet. Ngoten niku napa wonten ganjarane Kanjeng Nabi. Likulli raddin ajrun. Setiap yang bernyawa itu mengandung pahala. Rotin itu mana aslinya teles, cuma maksudnya memiliki sing bernyawa yang ada aliran darahnya. Maksudnya ngono ganjarannya. Sekalipun mungkin boten ketinggal, napa? Dohire gerak hidupnya ndak ketinggal. Nggih gampangane ten napa tumbuh-tumbuhan lah gampangane. Aku gak melok nandur iki tangga yo lali pirang-pirang dino gak tau disiram nganti ngali rada kuning-kuning sih gak disiram nggih meneng-meneng terus mamrot disiram. Lho wonten ganjarane piyambak. Ini dalam rangka niku bersikap tawadhu ya. Jadi merasa diri ini rendah, merasa diri ini hina dibanding semua makhlukipun Gusti Allah. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Ciri kedua bagi hamba Allah yang hakiki adalah orang-orang yang ketika diajak ngobrol atau mungkin di nopo nggih lek basane sakniki dirasani nopo di nopo kali tiang-tiang sing mboten semerap orang-orang jahil qalu salama dada wis mboten ngurus cuek diirokno mungkin direndahkan dihina ya kita merasa hina iya cuma kalau terus ada orang ngirokno mboten balas. Kalau bahasanya Imam Syafi'i, kalau ada orang bodoh ngilokno aku meneng. Ya. Dengan menengnya saya, orang bodoh itu semakin terlihat bodoh dan saya semakin mulia. Lah aku melok jawab, bodoh aku baik mau. Ya, saya menurunkan derajat saya. Ya. Bahasanya Imam Syafi'i ngoten. Lah niki diaturi ngoten wis. Yang boten semerap kalau memang bisa diberitahu. Karena hubungannya dengan masalah pengetahuan. Bahasanya Imam Ghazali tiang kan wonten sekawan wonten tiang kategori yang orang yang tahu dan dirinya tahu kalau orang yang tahu dan dia tahu kalau dirinya tahu. Nah ini ada atas nih memahami ini orang yang ngerti dan orang itu ngerti kalau dirinya ini termasuk orang yang ngerti. Kata Imam Ghazali, kalau kamu ketemu orang yang seperti ini, maka ikutilah. Tutno wong iki. Yang kedua, orang yang tahu tapi dia tidak tahu kalau dirinya tahu. Kata Imam Ghazali, oh iki wong sing lali iki, gak sadar. Bagaimana? Elingno. Kalau kamu hubungan orang seperti ini, ingatkan, oh iki wong alim, tapi wong iki gak sadar lek awake alim. Elingno. Ya, untuk bisa mengamalkan ilmunya, untuk bisa mengajak orang lain dalam kebaikan atau mungkin mengajarkan ilmunya. Ya, ingatkan dia. Yang ketiga, orang yang tidak tahu dan dia tahu atau dia sadar ngoten mawon sing gampang enak. Ya, bahasane sing lihat kata-kata tahu jangan bingung gitu. Orang yang pertama, orang yang tahu dan dia sadar kalau dirinya orang yang tahu, ikutilah. Yang kedua, orang yang tahu dan dia tidak sadar kalau dirinya orang yang tahu, ingatkanlah.
Yang ketiga, orang yang tidak tahu dan dia sadar kalau dirinya tidak tahu. Kalau jahilnya sing kategori nomor 3 ngeten iki. Kata Imam Ghazali, ajarono. Wong iki gak ngerti. Tapi dia sadar kalau dirinya tidak ngerti, artinya bisa diajari. Seumpami wong yang boten semerap terus nyengan nggih masalah, mungkin masalah sepele, masalah duniawi, masalah nopo, seumpami wong yang parkir terus parkir nyengan sepeda mujure ngeten wonten yang terus parkir lho Mas ojo ngene Mas. Saken liyane engko iki sampean lek ngene isih iso entuk apa? Masih ada 2 sepeda lagi bisa diparkir ngoten. Nanti buat sadar, oh nggih kula kira koyo di hotel ngoten pokok didekek kok dibenakno mbek lho mboten ngene hotel lah mboten. Iki nggih ngoten lah tiang-tiang ten lebet masjid sedaya mboten tukang parkir. Dia ndak sadar, ya kita beritahu. Nggih. Mungkin wonten tiang terus nopo perkara penajisan. Lho Mas iku najis Mas. Dengan saking jeding ten serambi masjid kan wonten napa? Nggih terap-terapan niku cuma kan wonten bagian sing najis umpami. Wah, lari alit-alit guyon sampai tembiku. Ya mungkin di situ ada najisnya, mungkin bahasane karena mungkin dilewati najis, lewati napa to. Balik. Dia enggak sadar. Anak kecil belum tahu. Ya, ajarilah. Lalu yang keempat, kata Imam Ghazali, orang yang tidak tahu dan dirinya tidak sadar jika dirinya tidak tahu. Orang seperti ini tinggalkanlah. Rusak kon kumpul di wong ngene. Dikandani, "Roro aku lho sampean karo iku najis." "Roro, lho najis wis dides anu sok umpame ngoten." "Roro, arek cilik ngandani aku." Wae, tinggal. Ngoten. Nah, ini kalau yang disebutkan ten ayat niki kados yang kategori yang keempat niku. Orang jahil yang dia tidak sadar kalau dirinya jahil, tidak tahu. Makanya diberitahu tidak mau tahu. Bahasanya ngoten. Maka qalu salama. Wis bae dadah wis salama, selamat tinggal. Ciri yang kedua nih. Yang ketiga kata Allah, walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Juga orang-orang yang yabituna di malam-malam harinya dia mau sujud, mau qiyam, ya, berdiri li rabbihim terhadap Tuhan mereka. Artinya orang-orang yang mau beribadah di malam hari. Terlepas nopo ibadahipun sholat, karena qiyamul lail niku luas nggih. Bahasan qiyamul lail kita niki wonten ajaran Islam qiyamul lail menegak. Qiyam niku bangun, lail itu malam. Bangun malam hari artinya menegakkan, menjalankan ibadah di malam hari. Niku luas. Salah satunya tahajud. Mangkile cara tingkat-tingkatan sing paling sae akhir. Kalau waktunya jangan bagi 3. Seumpami malam niku dimulai jam pinten? Itu malam niku jam pinten? Mantun Isya disebut malam. Katakan jam 7 atau jam 8 sudah. Mulai jam 8 berarti 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. 4 seumpami. 8 jam. Ini kalau dibagi 3, maka waktu terbaik untuk qiyamul lail, untuk tahajud di waktu yang terakhir. Kalau seumpama berarti dengan jam katakan 2 jam setengahan, berarti mulai jam setengah kali kira ngantuk jam kali setengah kali niku sing paling sae. Kalau waktu niki dengan bagi 6 8 jam dibagi 6, maka waktu yang kelima ini yang paling sae, bukan yang terakhir, yang kelima malah. Ini kok antara setengah 2 jam setengah 2 setengah. Manten niku dengan pakai istirahat lah, mali monggo dengan catatan kalau yakin bisa bangun. Yang boten yakin, parengan damel beker atau pesen aku aja lali ku subuh kan ngantuk aku. Boten apa. Malah ada kesunahan, ada dorongan untuk melakukan itu. Pakai jam alarm, pakai nopo pengingat niku malah dianjurkan, bahasanya mustahab di sini dianjurkan. Ya. Tapi kalau yakin aku lek kadung turu maneh bablas iki. Ya nopo? Maka disuruh untuk di kegiatan atasan pondok, rata-rata lari pondok. Ya yuk, tapi arek tangi bengi. Iku terus, oh itu mantun sholat, lain-lain diajak sholat tahajud, sholat witir.
terus masih ada setengah jam sampai subuh ditingali. Ingin zaman kula tasih tenan pondok bagian pendidikan iki lek gak lapo-lapo gawe wiritan turu Gus. Gugane angel kok Kak. Angel ngaji lek ngono. Paksa-paksa ngantuk-ngantuk. Nggih dipaksa gampangane paksa keliling kula keliling rono ngene sampe turu deloso ndek aula sepak lek kula ngoten mungkin wong tuane protes. Lha sampean yo kapan iki gawe sampean kok gak gawean nggih anake sampean gawe sampean. Lah sampean gak gelem ya sampean sing mondok bapak sing perlu mondok niki disepak pisan ya Pak. Wong iki ndungakno sampean pisan kok Pak. Ingin bahasane ngoten. Itu yang terbaik waktu yang kelima. Itu saya tahajud. Kalau tidak bisa di waktu akhir, di waktu awal, antun sholat isya, terus jenengan boten tahajud cuma witir, minimal witir. Karena tahajud tidak bisa dilakukan kecuali setelah tidur. Lek dereng sari, senes diarani tahajud. Qiyamul lail, sholat nopo niku nggih sholat sunah mutlak bisa. Cuma bukan sholat tahajud. Tahajud itu syaratnya harus tidur walaupun sebentar. Tapi lek witir mboten. Dan tidak menunggu Ramadan, tidak menunggu tidur. Saniki mangke dalu niki kan witir mboten apa-apa. Witir sunnahnya sepanjang tahun. Minimal ya 1. Minimalnya witir 1. Cuma sempurnanya minimal 3. 3 ini disebut dengan apa? Sedikit tapi sempurna. Niku 3 rakaat witir. Lek pancen 3 rakaat mboten saged nggih setunggal. Mangke lek ditakdir kali Gusti Allah saged nglilir jam 2:30 nambah dengan hitungan genap. Nggih, bukan hitungan ganjil. Hadis yang berbunyi la witroni fil lail, tidak ada 2 witir dalam satu malam. Itu artinya 2 sholat ganjil dalam satu malam. Witir itu maknanya ganjil. Ngoten nggih. Dados lek di awal panjenengan 3 mangke nglilir salat tahajud mboten pareng 3 malih. 3 tambah 3 lah genep dadine. Mboten iso salat witir walaupun dilakukan 3 plus nggih 3 dan 3. Ngoten lho nggih. Niki kanan ini ganjil ketemu ganjil genep. Dados lek setunggal mangke salat isya dengan salat setunggal terus mangke sare kok ditakdiraken nglilir. Nggih nambah kali, nambah 4, nambah 6 sampai batas akhir nambah 10. Nggih teklek. Kan batas maksimalnya witir 11 rakaat. Ini yang maksudnya tidak ada 2 witir dalam satu sholat pun. Ngoten. Niku termasuk qiyamul lail. Bahkan kalau itu sholat sunnah sudah pernah kita singgung tidak harus berdiri. Nggih. Sholat ngadeg dalam sholat itu wajib bagi napa? Salat fardu napa? Bagi yang mampu. Pada salat fardu bagi yang mampu. Sedangkan untuk salat sunnah ngadeg mboten wajib. Dengan mantun salat isya wiritan amin amin amin. Mboten kesusu, mboten melok salam-salaman engko metu aku nek kono kate ana gorengan ana teh engko Gusti kan mesti lewat kono salaman kok ae sing umpami nggih. Kali lenggah langsung posisi kados tiyang tahiyat ngoten pareng langsung usolli sunnatal witri rakaatan. Aku salat witir sak rakaat lillahi taala. Allahu akbar dengan duduk jenengan. Pareng. Wong salat sunnah. Nggih paling bahasane hadis Kanjeng Nabi yo lek salat sunnah, bahasane salat sunnah niki. Nggih. Mampu ngadeg tapi salate dilungguh yo ganjarane separuh. Nek ngoten tok Kanjeng Nabi, ganjarane separuh nek ngoten tok. Awak niki wis gak khusuk ganjarane protol-protol terus kresek niku bolong-bolong sing dipotong separuh. Nggih niku tapi boleh, secara fikih boleh. Nggih. Niku cara tingkatan nomor 2. Kalau memang tidak bisa qiyamul lail, kita tidak bisa nopo yakin bangun di akhir malam seperti alirannya Sayyidina Umar, Sayyidina Ali. Sayyidina Ali witir tahajud akhir. Ini kan mantun kok terus hari. Aku yakin bengi melek aku, yakin. Keyakinannya kuat. Sayyidina Abu Bakar mboten mantun salat isya witir. Sayyidina Abu Bakar, lho kan kok witir riyen? Aku khawatir gak tangi.
Sami-sami saya ini. Ngantung aliran yang pundi. Kula nggih mboten mriki. Alirannya sapa malian kan. Ini dipilih. Ini kok minimal 1 rakaat nih kok. Niki peringkatnya nomor kali, Pak. Lalu kalau emang nggak bisa, minimal bahasanya qiyamul lail para ulama, minimal sholat isya dan sholat subuh berjamaah. Niku hitungannya qiyamul lail. Karena Kanjeng Nabi dawuh, man shallal isya jama'atan faka'annahu aqamal laila nisfah. Barang siapa yang sholat isya secara berjamaah, seakan-akan dia menghidupkan malam separuh. Waman sholat subha jama'atan faka'annahu aqamal laila kullah. Kemudian dilanjutkan besoknya sholat subuh jamaah, maka seakan-akan dia menghidupkan semalam suntuk. Lah hitungan kan bengi mulai jam 8, berarti mulai jam 8 sampai subuh jadi kan dihitung ibadah kali Gusti Allah. Saking lomane Gusti Allah. Ya napa lek mboten terus lek mboten syukur terus napa? Terus umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngeten iki syukur ya Allah ngono tok lho. Pun dihitung ibadah. Tapi hitungane 8 sampai subuh tadi istirahat lho nggih. Mboten terus yo gak ibadah, apa ngrasani tangga wis sak kacuk tak rasani kabeh mulai jam 8 sampai subuh. Nggih rugi ganjarane qiyamul lail kepotong kali ganjarane napa? Dosane hibah niku wae sik susuk niku dosane niku. Kok hibah. Terus ya bahasanya apunten ini bahasan saking tawadhu nanya dereng mantun menjelasaken tafsir singkat saking surat Al-Furqan. Poinnya yang pertama tadi yang syuna alal ardi hauna, berjalan di muka bumi bersikap kepada siapapun dengan cara merendahkan diri, ya menganggap diri paling hina. Mboten masalah ditinggali elek anu nggih tinggi pancen kenyataane ngoten. Nggih. Badhe sombong napa sing sombongaken? Nggih. Wanteng aku, ganteng sampean kok dikei napa? Nyosop ya ilang gantenge sampean. Aku dempal ngene kuat napa yo napa. Ini diparingi stroke nggih mboten saged napa-napa. Muhammad Ali juara dunia paringi Parkinson mboten saged napa-napa. Dahar ngredeg ngeten. Nggih. Napa sugih aku ngene, sampean sugih ngomong dhuwit sak akeh mati. Mari wis urusan. Ya. Harta benda Anda hanya cukup untuk ngurusi pemakaman. Mari ngono, gak ero sampe ceritane ya apa. Sing sampean kula ngono biyen niku ya apa ceritane ya apa gak ero sampe. Nggih. Sampai ngapunten bahasane sombong ilmu, sombong nggih wonten. Ayo apa sing sombong wong iki Gusti Allah. Akal yang memberi Allah, mampu berpikir Gusti Allah. Sampeyan di Gusti Allah terus ditakdiri jelungup, kebentuk, manten stres. Bisa saged mawon iku biyen ustaz lho biyen niku ngajar di Ar-Rasyid. Mbu marang ngono jelungup kebentuk. Mari ndelahom ngono saken niku ustaz biyen bisa saged mawon. Napa sing bisa sombongaken napa? Kuwi iku bolohe akeh, iku bolohe kancane akeh, dulure akeh, lho ngono bolohe jamaahe akeh. Ditingali. Mangke kira-kira pas susah bolohe wae marani napa mboten. Berarti dudu bolo marani. Dulure mboten. Ndak ada yang bisa disombongkan. Jadi sebagai napa bahasan awal saking sikap tawadhu, insyaallah akan kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Nah, ada pertanyaan monggo. Nggih. Nggih. Sikapnya makmum nggih, karena ngeten tumak ninah niku perkara yang napa nggih halus nggih. Tumak ninah niku kan hanya berhenti sejenak, berhenti atau diam sejenak sepanjang ucapan subhanallah. Jangan lek ngucap subhanallah namel hitungan napa sing yang Melayu niku napa stopwatch nggih. Kan ngucap subhanallah dihitung itu mboten sampai 1 detik kan ngoten lah kira 0, berapa ngoten hitungannya ya. Selama kita ndak yakin kalau imam ndak tumak ninah, maka sikap kita selaku makmum kita boleh mufarokoh niku keluar dari jamaah. Tapi dengan ragu-ragu iki koyok tumak ninah koyok enggak,
Mboten usah mufaraqah. Bagaimana? Ya kita saja yang tumakninah terus kita melanjutkan. Nggih. Contohnya sing mboten kemungkinan besar mboten tumakninah yo napa nggih sing lepas siaman niku sing nggih traweh pinten menit niku kelingan ningali kula nate ningali video nih iki tumakninahe nang ndi nih. Soalnya dari gerak, dari bacaan niku mboten wonten mandek, mboten wonten jeda gampangane. Nggih gampangane tumakninah itu jeda. Nggih wonten mandek. Lah niku Allahu Akbar sama Allahu Akbar. Lah niku jelas niku. Sambung terus niku. Nggih. Ini yang disebut tidak ada tumakninah. Tapi kalau dia Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah. Kan wonten jarak. Saking takbir ten ucapan ngan mirengaken iki lho. Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Kan wonten jeda. Itu sudah tumakninah sebenarnya. Nggih. Lha niku berarti mboten maca donga, mboten masalah. Ndak baca subhana rabbiyal azim, ndak baca napa? Rabbana lakal hamdu, ndak baca subhana rabbiyal a'la ketika sujud, langsung Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Niku tumakninah. Tapi lek sing niku wau, Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amin. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelas mboten tumakninah lek niku jelas pun ketinggalan nyen madosi videone kula ditutu. Nyen ngarani mboten tumakninah. Semerap aku, guru ngeru aku. Coba sih delok. Oh tingali. Oh ndak jelas sih gak tumakninah. Jelas udah mboten tumakninah. Dengan pakai komen ten YouTube niku dengan komen. Yang tulis jelas gede jarene Gusudin gak tumakninah, gak sah. Gak trimo iki nomor telepone Gusudin. Jelas Bu, beres lho. Lho anjing gak sah. Niki imam sapa mboten wonten imam sing aran sah mboten wonten. Tumakninah itu bagian dari rukun dari wajib. Tapi niku wau dengan selaku kira-kira yakin apa mboten? Lek modele ngoten niku lho nggih. Dengan imamnya modele ngoten. Oh Akbar sami Allahu liman hamidah. Maka kita hendaknya mufaraqah, keluar dari jamaah, meneruskan sendiri. Karena kalau kita paksakan kita jamaah terus, eman kita tunggu mboten sah. Karena tiangi pun mboten sah. Kita mengikuti imam yang tidak sah, maka sholat kita menjadi tidak sah. Maka harus mufaraqah. Tapi ragu-ragu, koyok gak tumakninah sih. Perasaanku koyok oh boten saged dikalahkan. Karena kok ida fikih al yakin la yuzalu bisyak. Perkara yang pasti, yang yakin tidak bisa dikalahkan dengan perkara yang syak, ragu-ragu. Koyoke perasaan oh ndak. Iki gak iso menangno iki dikalahno iki. Berarti yang yakin tumakninah. Ngoten. Nggih, ngoten niku. Wonten sanesipun? Ngamalaken ilmu. Mboten tawadu. Ngamalaken ilmu. Jadi pun menawi mboten wonten ditanglaken nggih mugi-mugi saged dipahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah. Segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul teman Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.